Hola, ¿cómo está Casa? Aujourd'hui, un look anecdote sur Rox et Rookie de 1981 par la Walt Disney Studio. Et ça parle d'un chiot et d'un renard qui sont amis, mais à cause de la chasse, ils sont plus vraiment amis, mais à la fin, ils sont quand même amis. Et voilà. Et tout le monde pleure. Le film commence sur la forêt avec des plans zoomés qui se finissent avec une partie de chasse où encore une mère se fait tuer par un chasseur. Rox est alors adoptée par une vieille dame. Ah oui, alors pour mieux différencier les deux animaux, car je pense que beaucoup de gens se trompent, Rox c'est le renard car Fox en anglais, et Rookie le chien car c'est la nouvelle recrue du chef. Bon, revenons à nos moutons, enfin plutôt à nos pivers, qui essayent, avec l'aide d'un autre oiseau, d'attraper une chenille chanceuse. Les animaux ne pensent qu'à la bouffe comme d'habitude. La vieille fermière est la meilleure, car elle vit super bien avec un pied de vache, et elle rembarre son voisin chasseur débile. Bon, comme d'habitude, la physique est spéciale, genre le bois est pas très résistant face aux chenilles, mais Chef ne peut pas bouger son tonneau, alors que quand il sent Rox, il le casse après avoir ramassé les poules sur son passage. Par contre, Rookie a des oreilles énormes, mais marche pas dessus, alors que c'est classique dans les Disney. Et comme par hasard, le chien de chasse a le sommeil lourd. J'ai oublié de vous dire, il y a Big Mama qui sert un peu de narratrice omnisciente. Bref, à contrario des oreilles, on peut voir un flanc fixe qui zoome pour montrer la tristesse, ou encore une voiture brinque-ballon. On retrouve les oiseaux qui migrent un peu trop tard pour laisser la chenille tranquille. On découvre que le chasseur est pas si nul, et Rookie non plus. On voit deux blessés à l'écran, une jolie électrisation d'oiseaux avec une belle animation, et Chef qui se blesse lors de la chasse pour qu'on ait peur qu'il meure. On revient sur un autre moment triste, de l'abandon de Rox, sous la pluie bien sûr, et pour encore plus de drama, une tempête, un orage, tout ce que vous voulez bien sûr. Hein. Mais pas de souci, Big Mama trouve une femelle au renard, bon, il la drague de façon nulle. Après avoir tout oublié en essayant de pêcher, Rox et Vixie se retrouvent pourchassés par Chef, Rookie et le chasseur. Mais à la fin, tout le monde est vivant et content dans la maison de la fermière, et la chenille est devenue papillon pour nous assurer que tout le monde a grandi pour le mieux. Mais ne vous inquiétez pas, si vous n'avez pas eu assez de leurs amitiés, ils ont fait Rox et Rookie 2 en 2006. On débute sur une animation très nettement faite à l'ordi et plus Far West. Disney aime animer les insectes car on en voit encore. On retrouve Rookie plutôt pâteau que jamais et qui du coup marche enfin sur ses oreilles. Mais pas tant que ça car il fait du rodéo sur une vache. Après cette mésaventure, Rox et Rookie vont à la foire, et comme par hasard, le chiot perd son collier, ce qui annonce des problèmes. On découvre un groupe de chiens avec une diva, deux débiles, une vieille, et le chef qui sont mal animés, contrairement à l'effet des yeux de Rookie quand il découvre son rêve de chanter. Les deux jeunes amis arrivent à rentrer dans la troupe, mais Rox fait le larbin, après il vise bien avec un pied de vache, comme sa fermière. Cash, le chef du groupe, dit une vérité à Rox et Rookie, qui sont pas vraiment les meilleurs amis du monde. On a le droit au banjoïste qui joue la nuit juste pour que la diva ait son solo. Bref, Rox essaye que Rookie parte du groupe. Il en parle à Chef qui casse son tonneau trop facilement. Pour je ne sais plus quelle raison, on retrouve Rookie qui utilise son exercice de chasse pour résoudre les problèmes en criant fort. Après avoir chanté, tout le monde est content et le vieux se rapproche de la fermière trop vite car oui, le 2 se passe pendant le 1. Bon, voilà, si vous voulez pleurer, regardez le 1. Si vous voulez plutôt une histoire, regardez le 2. Bon, voilà, la vidéo finie, j'espère que vous avez aimé. N'hésitez pas à liker, partager, commenter. Bisous bisous!